Selâm aleyküm, vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. UATV efirinde qırımtatar tilinde haberler ve sizni soñki künniñ vaqialarınen tanış etemiz. Ukrainanıñ Silâlı quvetleriniñ eki arbiy hızmetçisi keçken kün devamında ATO zonasında yaralandı. Şimdi yaralı askerler arbiy hastahanede tibbiy yardım almaqta. Bunıñ ştab spikeri Vasil Lobay bildirdi. Aytqanı kibi, Rusiye işğalci orduları Minsk añlaşmalarını bozğan, tariklerniñ Donetsk vilâyetinde yapılğanını qayd etile. Donetsk yönelişinde duşman Novotroitske civarında yerleşken mevzilerimizge qarşı 120 millimetr mina toplarını qullandı. Priazovyede raqip Pavlopol yanında 82 kalibrli mina toplarından, Vodânıy imayecilerine ise çeşit granata toplarından ateş açqan edi. Lugansk vilâyetiniñ Novoaydar rayon mahkemesi Rusiye arbiyi Viktor Ageyevni terrorcı teşkilâtında iştirak etmesi içün on yıllıq apis cezasına mahküm etti. Bunı advokatı Viktor Çevguz bildire. Mahkeme Ageyevniñ terrorcı teşkilâtına muqavele boyunca kirgenini tanıdı. Rusiyeli bunıñ ile nariye silâsı ve arbiy yedeklerni qanunsız saqlavı ve taşuvı içün qabaatlanıla. Arbiy Lugansk vilâyeti Jelobka civarında cenkâverlerniñ diversion-istihbarat gruppasınıñ yoq etüvi vaqtında yaqalanğan edi. Rusiye Silâlı quvetleriniñ Altay diyarından muqavelecisi olğanını özü de tasdıqlağan edi. Birazdan Rusiye Federatsiyasınıñ Mudafaa nazirligi onıñ yedekke çıqqanını bildirgen edi. Ukraina Halqara para fondu ögünde olğan mecburiyetlerniñ 80 faizini eda etti. Şunıñ içün aprelde nevbetteki tranşnıñ kelecegini bekley. Bunıñ aqqında prezident Petro Poroşenko Davosta keçirilgen Bütündünya iqtisadiyat forumı vaqtında Bloomberg agentligine bildirdi. Onıñ aytqanına binaen, memleket makromaliye turğunlığına irişip ve bank sistemasını temizlep oldı. Em de bir sıra islâat qabul etildi, mahkeme, pensiya, tasil ve sağlıq saqlav islâatları. Bunıñ ile kiberhavfsızlıq saasında müim adımlar atıldı. Ukrain evinde yatırımlar panelinde çıqışta bulunıp, prezident, Ukrainanıñ yatırım iklimini eyiliştirgeni aqqında bildirdi. İşbirlikke ıntılğan halqara şirketlerniñ sayısı bayağı artqan eken. Bu sene köstergiçi pek eyidir. Seksenden ziyade şirket bir künde dünyanıñ eñ meşur yetekçileri maña körüşüv teklifinde bulundı. Bu, Ukrainanıñ şimdi yatırımcılar arasında ne qadar populâr olğanını ve olarnıñ bizim muvafaqiyetimizge ne qadar inanğanını köstere. Qabarcılıqqa qarşı mahkeme aqqında qanun leyhası fevralniñ başında baqılmaq mümkün. Vesiqa daa keçken seneniñ soñunda Ukraina prezidenti tarafından berilgen edi, faqat daa baqılmadı. Tafsilâtlıca levhamızdan ögrene bilesiñiz. Qabarcılıqqa qarşı mahkeme yüksek mertebelerdeki qabarcılarğa qarşı küreş sistemasında üçünci ve yekünleyici organ olmalı. Onı, hususan, halqara donorlar bekley, ayrıca Dünya bankı, Halqara para fondu. Qabarcılıqqa qarşı mahkeme aqqında qanun leyhası Yuqarı Radağa 2017 senesiniñ soñunda prezident tarafından kirsetilgen edi. Bu mahkeme ilk derece mahkemesi olaraq çalışacaq ve mahkeme tecribesini ögrenip, umumiyleştirecek. Onıñ qararları istinaf esnasında Ukraina Aliy mahkemesiniñ Temyiz cinaiy mahkemesinde tartışılacaq. Antikorruptsion mahkemeniñ mahkemecileri konkursta seçilecek, olarnıñ itibarı ter-temiz olmalı. Bundan evel iç bir vaqıt halqara mahkemede ya da qabarcılıq hususında devletlerara teşkilâtlarda iş tecribesi talap olaraq tayinlenmey edi. Böylece, kerçekten yüksek ihtisaslı mahkemeciler tapılmaq mümkün. Ukrainanıñ ortaqları qanun leyhasınıñ olmasını destekley ve aynı zamanda öz tenbiyelerini bildire. Bu yerde halqara mesleatçılarnıñ emiyeti büyük. Olar, qanunda körgenimiz kibi, ancaq tevsiye bermemeli, olarnıñ rolü esas olmalı. Ekincisi, qabarcılıqqa qarşı mahkemeniñ tizilmesini başqa vaqıtqa qaldırmaq ihtimalı bardır. Antikorruptsion mahkeme eñ qısqa zamanda işni başlatmalı. Mahkeme yurisdiktsiyasınıñ Qabarcılıqqa qarşı milliy büro ve Qabarcılıqqa qarşı mahsulaştırılğan prokuraturanıñ yurisdiktsiyalarına uyğun kelecegine inanamız. Qabarcılıqqa qarşı mahkeme diger cinaiy işler ile oğraşmamalı. Yuqarı Radanıñ sekizinci terkibi yedinci sessiyası yekünlenmezden ögüne daa dört alternativ leyha kibi prezidentniñ qanun leyhasını da kün mevzuları sırasına kirgizip olamağan edi. Devlet yolbaşçısı bu mesele fevralde, yañı sessiya açılğanınen parlamentte baqılacağına ümüt etkenini ayttı. Cenübiy Koreyanıñ Milyan şeerindeki hastahanede olğan yanğın neticesinden 41 insan vefat etti. Daa 71 adam yaralanğan. Bir kün ögüne aqşam acele yardım bölügi yerleşken binanıñ birinci qatı tutaşqan edi. Yanğın eki saat devamında söndürile edi. Tibbiy müessiseniñ diger binalarından qurtarıcılar 200 insannı tahliye etti. Yanğın aqşam sekiz buçuqta başlandı. Birinci qatta ateşni toqtatıp oldıq. Şunıñ içün üçünci, dörtünci ve beşinci qatlar yanğından qurtarıldı. Melburn sakinleri Avstraliya kününi narazılıq aktsiyası ile qayd etti. Narazılıqqa 25 biñ insan çıqqan. Bu bayramnı olar matem künü dep adlay ve tarihnı başqa künge keçirmege talap ete. 230 yıl evelsi aynı yanvarniñ 23-ünde Avstraliyanıñ Britaniya kolonizatsiyası başlanğan edi. Onıñ neticesinde qıtanıñ tamır halqı kütleviy zulumğa oğradı. Avstraliya künü memleketniñ esas devlet bayramıdır. Resmiy şekilde 1818 senesi tesis etilgen edi. O vaqıt memleket Britaniya imperiyasınıñ qısımı edi. Biz, yerli halqımız ve er keske aytacaq olamız, biz mında yaşaymız, küçlümiz ve milliy kününiñ tarihını başqa künge keçirmege isteymiz. Er kes içün bir bayram olmalı, şimdi ise qarışıq duyğular peyda ola, iç olmadım mende. 3D tarih, vesiqalar, fotoresimler 1917-21 seneleri inqilâpnıñ vaqtından kino hronikasınıñ kadrlar yüksek ayırımlıqta ve stereo formatta Kiyevniñ teatr ve kino sanatı müzeyinde taqdim etildi. Sergi Ukraina Halq Cumhuriyetiniñ mustaqilligi ilân etken Merkeziy Radanıñ dörtünci universalına bağışlanğan. Sergi materiallarınıñ materialları rejissör İvan Kanivetsniñ Üriyet generatsiyası vesiqalı filmniñ negizi olğan. Rejissör filmniñ dört qısımını çıqaracaq ola. Sergide leyhanıñ tizeri stereo formatta kösterildi. Teessüf ki, o vaqıtqa ait kino hronikasınıñ bizde tek 20, 30, qırqıncı kopiyası mevcut. Bu, elbette ki, körüntüni bayağı boza ve onı 3D şekline keyfiyetli bir sürette keçirmege imkân bermey. Şunıñ içün ilk yapqanımız, kino arhivimizge muracaat etip, kino şeritiniñ olduqça iyi skan kopiyasını yaptırmamız edi. Bundan soñ 3D şekline keçirüv işine başlamaq mümkün edi. Uzun bir ketişat, biz endi tahminen yıl devamında çalışamız. Ve, menimce, bu film içün eñ azından daa yarım yıl kerek olur. Думаю, що це буде цікаво. Zanımca, vesiqalı filmlerni zemaneviy şekilde baqmaq mümkün olğanı içün ğayet meraqlı olur. Bu, sanki tarihnı bizge ve gacetlersiz ayatlarını tasavvur etmegen talebelerge yaqlaştıra. Şimdi diqqat tek aytılğan şeylerge degil de, kösterilgen resimge de celp etilecektir. Bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq sınalğan haberni Ukrinform saytında tapa bilesiñiz. Ve bunen beraber bizim Facebook ve YouTube'daki UATV Qırımtatarca saifelerimizni taqip etmege davet etemiz. Sağlıqnen qalıñız.